Динги, гьаб исламги, гьаб какги, кӀалги, гьеб гуреб дуниялалъул магӀишатги цебе ине кканани, нилъеца тӀубазе гьабизе кколеб буго цо жо. Гьанже гьаб секрет рагьизе буго нилъеца нилъеего. Цо Бану Исраилазда гьоркьов вукӀанила цо кутакалда лъикӀав чи. Гьагъасул заманалда гьагъав вугеб росулъ цо чагӀи, цо гъветӀ Аллагьлъунги ккун, гьагъаб гъотӀое гӀибадат гьабизе хьвадизе. Гьав чи гъоб гӀадамазул ургъелги гьабун, гъозул ракӀги унтун гъол гӀадамаздасан, гьас цо нух ният гьабула жинца къватӀиги вахъун, гӀащтӀиги босун, гъоб гъотӀ къотӀизейила абун. Уна ав къватӀиб, нухда дандчӀвала гьасда херав чиясул сураталда Иблис. Иблисалъ абула: «Гьа, кив вахъаравила?» Гьас абула: «Пуланаб бакӀалда гъветӀ рагӀулила, гьаб росоялъул агьлуго мекъи ккезе гьабулеб, къосизе гьарулеб. Жив гӀащтӀиги босун вахъун вугила гьагъаб гъветӀ къотӀизе. Жинца гӀадамал къосиялда тезе гьечӀила». Иблисалъ абула берцинго: «Я, дир гьудулила, мун аварагги гурила, мун имамги гурила, мун расулги гурила, дуе гьеб гьабун щибила? Рокъо чӀайила, дур гьабулеб жоги гьабун». Гурила абун, цинги дагӀба ккола, дагӀбаялдаги иш борцӀуларо, рагъизе лъугьула кӀиго чи. Гьаб бакӀалда гьав чияс, лъикӀав чияс гъов Иблис гӀодоб лъола. Гъолъ гьадин гьемизеги гьемун абулеб буго гъоркьа эхеде: «Тейила дуца гьаб иш. Айила рокъов. Дуца гьаб ишги танани, мун рокъоги анани, жинца дуе жиб-жиб къоялъ 2 динар гӀарцул кьезе бугила, подушкал гъоркь тезе бугила». Гьалъ абулеб буго, Иблисалъ абулеб жо балагье: «Гьанже гьеб 2 динар дица дуе кьун хадув, мун бечелъизе вугила. Бечелъун хадусала дуца мискиназе кумек гьабизе бугила, садакъа кьезе бугила, машгидалъе кьезе бугила, мадрасалъе кьезе бугила. Дуе гьедин вукӀин пайда бугеб гьечӀищила гьабсагӀатала инеги ун гъоб гъветӀги къотӀун щибниги гьечӀого вукӀиналдасан?» Гьаб жоялдаги божун уна гьав рокъо. Бала цо къо тӀад вахъарасда батула подушка гъоркь 2 динар, бигьаяб гӀарац лъие бокьилареб. КӀиго къо бала битӀула квер подушка гъоркь, батула 2 динар. Лъабабилеб къо бараб мехалъ, подушкал гъоркь битӀараб динар батуларо асда. Босун гӀащтӀигун вахъула, бичӀчӀула асда жив шайтӀаналъ гуккаралъи, уна гъобго гъветӀ къотӀизе, данде чӀвала гъобго Иблис. ХӀасил, дагӀбадизе ккола, дагӀбадун жо лъугьунаро, рагъизе ккола. Амма гьаб ресалъ Иблисалъ восизеги восун, гӀодовги кьабун, каранда тӀад гӀодовги чӀун, бахъизеги бахъун, нус щекъералдаги лъун абула: «Дуца ялъунани дица абураб жоги гьабун рокъо ине вуго, ялъунани дица хъун рехизе вуго мун». Гьас абула: «Гъоб тӀоцебесеб иргаялда жинца мун гӀодовги лъун, жинца дудасан бергьенлъи босанила. Гьаб кӀиабилеб иргаялда мун херав чиги вукӀун, дуца каранда тӀад гӀодовги чӀун нус лъунила жиндир горбода, щибила хӀикмат?» Иблисалъ абула: «Гъоб тӀоцеве мун рокъоса гӀащтӀиги босун вахъулеб мехалъ, дур ният букӀанила Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго. Гьагъаб ният дур рекӀелъ бугебгӀан замана дуниял дуда тӀад свераниги, жинда мун къезавизе кӀолароанила».